Tere! See on Pavel, Faceware, maskide brändi looja. Meie firma tegeleb näomaskide tootmisega. Peame tihti vastama küsimusele, et kuidas erinevad teine teisest kaitsemaskid. Vastuse saamiseks otsustasime korraldada testimise, milleks kasutame professionaalset õhuanalüsaatorit, mis arvutab õhus sisalduvat osakeste arvu ja õhukahurit, mille valmistamiseks kasutasime 100-millimeetrilise ventilatsioonitoru ning õhupuhurit, mis töötab võimsusega 1800 kuubmeetrit tunnis. Testi läbiviimine toimub järgmiselt. Alustuseks mõõdame õhuanalüsaatoriga osakeste arvu toaõhus. Seejärel kinnitame maski hermeetiliselt adapteri külge ja asetame õhukahurisse ning siis mõõdame osakeste arvu õhus, mis on läbinud filtri ehk kaitsemaski. Lõpuks võrdleme mõõtmistulemusi omavahel. Täna katsetame järgmisi maske. Number 1 on AliExpressi veebisaidilt tellitud meditsiiniline mask. Number 2 all on Türgi tootja meditsiiniline mask. Number 3 on meditsiiniline mask, mis osteti ühest Eesti apteegist. Number 4 on meditsiiniline mask, mis antakse patsientidele haigla külastamisel. Number 5 on kirurgiline mask. Number 6 on respiraator kaitseklassiga FFP1. Number 7 on respiraator kaitseklassiga FFP1 klapiga. Number 8 on ventiiliga respiraator kaitseklassiga FFP2, tootja 3M. Number 9 on pisut erineva konstruktsiooniga respiraator kaitseklassiga FFP2 klapiga, tootja 3M. Number 10 on kaitseklassiga FFP3 ventiiliga respiraator, tootja 3M. Number 11 on ühest puuvillakihist ise tehtud näomask. Number 12 on näomask, mis on valmistatud õhufiltri materjalist. Number 13 on kohaliku disaineri valmistatud mask. See on tehtud kahest puuvillakihist. Number 14 on Eesti tootja näomask, valmistatud puuvillast. Sellel on ka eemaldatav filter. Filtriklassi pole täpsustatud. Number 15 on näomask, mille me spetsiaalselt testi jaoks valmistasime. See on tehtud kahest puuvillakihist. Number 16 on Faceware näomask. See on meie toodang. Filtriga F9 EPM1. Nüüd paigaldame maskid adapteritele. Kasutan selleks assistendi abi ja kleeplinti. Asetame järjest kõik maskid õhukahurisse. Kasutame puhurit, et õhk liiguks läbi maski. Teisel pool maski mõõdame õhuanalüsaatoriga maski läbinud osakeste arvu. Ja nii, vastavalt testi tulemustele näeme, et meie ruumi ühes kuubmeetris õhus on 5 600 000 osakest suurusega 0,3 mikronit. 0,5 mikroni suurusega on meil 1 110 000 osakest. 1 mikroni suurusega umbes 220 000 osakest. 3 mikroni suurusega 14 800 osakest. Suurusega 5 mikroni osakesi 2500. Ja 10 mikroni suurusega on 707 osakest. Edasi hakkame maske testima ja vaatame, kuidas nad oma eesmärki täidavad. Katsetame iga maski üks kord. Testi kestus on 1,5 minutit. Selle aja möödudes näeme, kui palju erinevas suuruses osakesi maski läbis. Alustame maskist number 1.
nüüd näete, kuidas me maski masina külge kinnitame. Tiheduse tagamiseks kasutame kleeplinti, selleks et vältida õhulekkeid. Ja et olla 100% kindel, eksperimendi puhtuses mähime toruga kilesse. Nii teeme iga maski puhul. Nii, kas lülitame sisse ja vaatame analüsaatori näitu. Testime maski number 2. See on Türgi tootja meditsiiniline mask. Testime näomaski number 3, mis osteti ühest Eesti apteegist. Maaletootja on firma Semetron. Näidis number 4. See on meditsiiniline mask, mis antakse patsientidele haigla külastamisel. Testime näidist number 5. See on kirurgiline mask. Näidis number 6. Respiraator kaitseklassiga FFP1 ilma klapita. Näidis number 7. Respiraator kaitseklassiga FFP1 klapiga. Näidis number 8. Ventiiliga respiraator kaitseklassiga FFP2. Näidis number 9. Respiraator kaitseklassiga FFP2 klapiga. Tootja 3M, mudel Aura. Näidis number 10. Respiraator tootjalt 3M, kaitseklassiga FFP3 klapiga. Näidis number 11 on ühest puuvillakihist ise tehtud näomask. Näidis number 12. Näomask, mis on valmistatud õhufiltri materjalist. Väidetav materjaliklass on F7. Näidis number 13 on kohaliku disaineri valmistatud mask. See on tehtud kahest puuvillakihist. Näidis number 14 Eesti tootja näomask. Valmistatud puuvillast. Sellel on ka eemaldatav filter. Filtri klassi kahjuks pole täpsustatud. Näidis number 15. Näomask, mille me spetsiaalselt testi jaoks valmistasime. See on tehtud kahest puuvillakihist. Ja lõpuks näidis number 16. See on meie toodang. Mask facewear filtriga F9 EPM1. Katsetame. Thank you.
Niisiis, testisime kõiki maske. Katse tulemusi näete tabelis. Mida me võime testist järeldada? Selgub, et isegi kõige lihtsam puuvillakihist valmistatud mask pakub juba teatavat kaitset. Ja see on parem kui mitte midagi. Püsige terved, hoolitsege enda ja oma lähedaste eest. Olge hoitud!